بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсазасан, какичуриялъул фаризаял тӀадал жалазулги бицун, какичуриялъул суннатал жалазул бицунеб бакӀалде щун тун. Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: وسن للمتوضئ ولو بماء مغصوب على الأوجه تسمية أوله أي أول الوضوء للاتباع. Каки чурулев чиясе суннатаб бугила, каки чурула вугонигицин дов хӀалица бахъараб хеца, каки чурула вугонигицин, гьесие цин суннатаб бугила бергьинабураб рагӀиялда бан. Ай, дица цо чиясухъа хӀалица бахъананихин, доб хӀалица бахъараб хеца дица каки чурула вугониги, дие суннатаб бугила, каки чуриялъул авалда, каки чуризе байбихьиялъул авалда бисмилла бахъизе суннатаб бугила. Аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъвилълъиналъул, Анас абулев асхӀабасдасан радияллагьу гӀангьуясдасан бицанин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул асхӀабзабаз тӀалаб гьабунила каки чуризехин каки чурилеб жо. Гьезда гьеб батичӀила, цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, нужер цонигиясда цадахъ бугищин абун хин. Цинги хинги босун бачӀанила аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жиндирго ккорал доб хин бугеб посудал жанире лъунила. Цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гъодинан посудал жанир жиндирго ккорал хезе лъун аварагас абунила нужеца бисмиллаги бахъун, бисмиллаги бахъун нужеца каки чурин абун. Цинги Анас абулев асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс абулеб буго, дидайила доб посудал жанибсан хин бурун бачӀунеб бихьанил аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул килщазда гьоркьосан 70-гӀансеб асхӀабас цинги гьаб хеца какиги чуранин абун. Гьеб хӀадисалъе гӀоло, хӀалица бахъараб хеца бугониги каки чурулев чиясе суннатаб бугила жинца бисмилла бахъизе каки чуриялъул авалда. Гьелъ магӀна кьоларин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абураб тӀехьалда, доб каки чуризе доб хӀалица бахъараб хеца хӀарамаб букӀин нахъе чӀваларила гьеб жоялъ. Суннатаб бугин абураб жоялъ нахъе чӀваларила бисмилла бахъизе каки чурулев чияс хӀалица бахъараб хеца, каки чурулев чиясе суннатаб бугин абунани хеца бисмилла бахъизе. Гьелъ магӀна кьоларила доб хӀалица бахъизе бегьилин абураб магӀнаги. Гьелъ магӀна кьоларила доб хӀарама гьечӀин абураб магӀнаги доб хеца каки чуризе. Гьелдаса хадуб хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: وأقلها بسم الله وأكملها بسم الله الرحمن الرحيم. ويجب عند أحمد. Нехеца абуна, каки чуриялъул авалда каки чурулев чиясе бисмилла бахъизе суннатаб бугин абун. Гьанже гьеб бисмилла бахъиялъул бищун дагьаб къадарин абунанин хъвалеб буго Зайнуддиница, бисмилла абураб рагӀи бугила. Бисмилла абураб рагӀи, бисмиллагьир рахӀманир рахӀималъул бищун дагьаб къадар бугила, гьеб абунаниги гӀолила. Гьеб бисмиллагьалъул бищун камилаб къагӀида бисмиллагьир рахӀманир рахӀим бугин хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Гьеб бисмилла бахъизе тӀадаб бугила имам АхӀмадида аскӀоб каки чурулеб мехалъ. Каки чуриялъул авалда бисмилла бахъизе имам АхӀмадида аскӀоб тӀадаб бугин хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. ويسن قبلها التعوذ وبعدها الشهادتان والحمد لله الذي جعل الماء طهورا. Гьединго суннатаб бугин хъвалеб буго Зайнуддиница, доб каки чуриялъул авалда бисмилла бахъизе суннатаб бугеб гӀадинан, доб бисмилла бахъилалда цебе агӀузу бахъизеги суннатаб бугила. Гьединго гьеб бисмилла бахъун хадуб кӀиябго шагьадат битӀизеги суннатаб бугила каки чурулев чияс. Гьединго гьеб кӀиябго шагьадат битӀун хадуб, «АлхӀамдулиллагьиллади жагӀалал маа тӀагьуран» абураб дугӀа цӀализеги суннатаб бугила. ТӀадегӀанав Аллагьасе рецц бугила гьединав Аллагь, жинца хин бацӀцӀадаблъун гьабурав, гьединаб дугӀа абизеги суннатаб бугила кӀиябго шагьадат битӀун хадуб каки чурулев чиясе. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «ويسن لمن تركها أوله أن يأتي بها أثناءه قائلا بسم الله أوله وآخره لا بعد فراغه». Суннатаб бугила, бисмилла бахъи жинца тарав чиясе, доб каки чуриялъул авалда бисмилла бахъи тарав чиясе суннатаб бугила жив гьеб бисмиллагьалдалъун вачӀине, ай бисмилла бахъизе суннатаб бугила каки чуриялъул авалда, каки чурилев чияс авалда бисмилла бахъи танахъа, доб каки чуриялъул бакьулъ жинца бисмилла бахъизе суннатаб бугила, авалда тун кӀочон хутӀун батанани. Жинцаги абилила, дос доб каки чуриялъул бакьулъ бисмилла бахъулеб бугонани, «Бисмиллагьи аввалагьу ва ахирагьу» абун гьединан бисмилла бахъилила, «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим» абун абиларила. Ай, дица кӀочон хутӀун тананани, каки чуриялъул авалда бисмилла бахъизе, гьанже дида каки чуриялъул бакьулъ гьоб бисмилла ракӀалде щвананани, дица абилила «Бисмиллагьи аввалагьу ва ахирагьу» абун, «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим» абун, додинан байбихьиларила бакьулъ бисмилла бахъулеб бугонани. Каки чурун ватӀалъун хадуб, тӀубан вахъун хадуб каки чурун, гьелдаса хадуб бисмилла бахъиларила. Ай, дида кӀочанани, каки чурун бахъинан бисмилла бахъизе кӀочанани, дица каки чурун тӀубан хадуб бисмилла бахъиларила, гьебмехалъ бахъизе суннатаб гьечӀила. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وكذا في نحو الأكل والشرب والتأليف والاكتحال مما يسن له التسمية». Гьединго суннатаб бугила кванда рехералъулъги, гьединго гьекъеялъулъги, гьединго тӀехь данде гьабулагоги, гьединго кухӀлу абун сурма жинда абулеб, беразда бахине суннатаб жо буго, цинги дарулъунги жиб бугеб, гьеб бахунагоги, суннатаб бугила бисмилла бахъизе, авалда бисмилла бахъизе, кваналеб мехалъ букӀа, лъим гьекъолеб мехалъ букӀа, тӀехь байбихьиялда аскӀоб букӀа, кухӀлу беразда бахиялда аскӀоб букӀа, бисмилла бахъизе суннатаб бугила. Авалда бахъизе кӀочанани, бакьулъ бахъизе суннат бугила. Нехеца бицараб къагӀидалда «Бисмиллагьи аввалагьу ва ахирагьу» абун. Гьединан бахъизе суннатаб бугила бисмилла жиндие бисмилла бахъизе суннатлъулел жаласан. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «والمنقول عن الشافعي وكثير من الأصحاب أن أول السنن التسمية». Гьанже имам ШафигӀиясдасан, нехер мазгьабалъул имам аш-ШафигӀиясдасан накълу абун, ай гьесдасан бицараб жо бугила, гьединго нехер мазгьабалъул, ай ШафигӀиясул мазгьабалъул асхӀабзабазул гӀемерисездасан бицарабги бугила, каки чуриялъул суннатал жалазул тӀоцебесеб бисмилла бахъи бугин абун, тӀоцебе бисмилла бахъи бугила. وبه جزم النووي في المجموع وغيره. Гьединан каки чуриялъул суннатал жалазул тӀоцебесеб бисмилла бахъи бугин абун чӀван къотӀанила ал-Имамун Навави абулеб нехер мазгьабалъул бергьарав гӀалимчияс МажмугӀ абулеб жиндирго тӀехьалда жанибги, гьединго гьеб МажмугӀ абулеб гореб цогидал ал-Имамун Нававиясул тӀахьазда жанибги, ал-Имамун Нававияс чӀван къотӀун хӀукму абунила, каки чуриялъул суннатал жалазул тӀоцебесеб бисмилла бахъи бугин абун. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «فينوي معها عند غسل اليدين». Цинги доб бисмилла бахъизе каки чуриялъул суннатал жалазул тӀоцебесеб бисмилла бахъи суннатаб букӀиналъуло, дов каки чурулев чияс ният гьабилила, жинцаго бисмилла бахъигун цадахъ жинца кӀиябго корал чуриялда аскӀоб каки чуриялъул суннат тӀубазе абун ният гьабилила. وقال جمع متقدمون إن أولها السواك ثم بعده التسمية. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс, гӀалимзабазул, ай цере арал гӀалимзабазул цо жамагӀаталъ абунила, дол каки чуриялъул суннатал жалазул тӀоцебесеб сивак бахъи бугин абун, тӀоцебесеб каки чуриялъул суннатал жал кколила сивак бахъи. Гьелдаса хадуб, ай сивак бахъун хадуб бугила суннатабин абулел руго цере арал гӀалимзабазул цо жамагӀаталъ бисмилла бахъизе суннатаб бугила. Сивакги бахъун хадусан суннатаб бугила бисмилла бахъизин абулеб буго цере арал гӀалимзабазул цо жамагӀаталъ. Гьаб ФатхӀул МугӀиналда тӀад гьаб шархӀ гьабураб ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гьанже гьеб кӀиябго рагӀиялда гьоркьоб данде кинила абулеб. Ай, цо гӀалимзабаца абулеб бугила, каки чуриялъул суннатал жалазул тӀоцебесеб бисмилла бахъи бугин абун. Гьаниб нехеца гьабсагӀат цӀаланила, цере арал гӀалимзабазул цо жамагӀаталъ абунин абун, каки чуриялъул суннатал жалазул тӀоцебесеб суннатаб жо сивак бахъи бугин абун. Гьезда гьоркьоб кинила данде абулеб, кинила цойид абулеб. Гьеб цойид абулин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда жаниб. Инсанас кӀалалъ абулел суннатал жалила каки чуриялъул суннатал жалазул тӀоцебесеб бугила бисмилла бахъи, амма каки чуриялъул гьарулел пишаялъул суннатал жал, тӀоцебе пишаялъун жал ругел суннатал жалазул тӀоцебесеб бугила доб сивак бахъи, гьединан данде абулел. Ай, гьарулел суннатал жал чияс, кӀалалъ абулел гурха, гьарулел суннатал жалазул каки чуриялъул тӀоцебесеб сивак бахъи бугила, абулел жалазул каки чуриялъул суннатал жалазул тӀоцебесеб бисмилла бахъи бугила. Гьединан данде абулела гьел гӀалимзабазул рагӀиялда гьоркьоб. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: فرع: تسن التسمية لتلاوة القرآن ولو من أثناء سورة في صلاة أو خارجها. Нехеца абуна, каки чуриялъул авалда бисмилла бахъизе суннатаб бугин абун. Гьеле гьелда тӀаде бачӀинабураб масъала бугила гьаб. Гьеб щибин абунани, суннатаб бугила, суннатлъулила бисмилла бахъизе Къуръан цӀализе. Къуръан цӀалиялъеги бисмилла бахъизе суннатаб бугила. Доб Къуръаналъул сураталъул бакьулъан чияс Къуръан цӀалул бугонигицин гъосие суннатаб бугила бисмилла бахъизе. Гьеб Къуръан цӀалул вугониги какилъ букӀайила, какидаса къватӀиб хун букӀайила, батӀалъи гьечӀила, сураталъул бакьулъ букӀа, Къуръан цӀалулеб мехалъ чиясе бисмилла бахъизе суннатаб бугила. Гьединго хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: ولغسل وتيمم وذبح. Гьединго бисмилла бахъизе суннатаб бугила чордолеб мехалъги. Ай, чордолеб мехалъ бисмилла бахъизе суннатаб бугила. Гьединго лъин батичӀогун яги каки чурулеб лагаялда, яги черх чурулеб лагаялда чиясул ругъун букӀун лъин хӀалтӀизабизе бегьулареб, гьеб мехалъ дос таяммум гьабизе ккараб мехалъ досиеги бугила таяммумалъул авалда бисмилла бахъизе суннатаб. Гьединго жо холеб бугонани, гьеб жо холеб мехалъ гьелъул авалдаги бисмилла бахъизе суннатаб бугин хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги Зайнуддиница бицараб жоялда гӀамал гьабизе. Нехеца гьаб дарс гьаниб тана. والحمد لله رب العالمين.